Jared, llongyfarchiadau, 2 gol heno, sut wyt ti'n teimlo? Teimlo really hapus, obviously genod i roi shift allan heno, a mae'r fans wedi allan i watcha ni, felly peth bach oedd ni'n gwneud oedd dod nôl efo 3 pwynt iddyn nhw. Tro gyntaf i ti chwarae yn Parc y Scarlets, disgrifiwch pa mor dda oedd y wal goch heno. Oedd y wal goch yn anhygoel, clywed nhw trwy'r adag, ag sgorio 6 gol dwi'n meddwl, oedd? 6 gol heno, a cael clywed nhw'n dathlu, oedd os yn teimlad arbennig. 4 pwynt mewn y 2 gêm gyntaf, beth wyt ti'n cymryd o'r wythnos yma? Dwi'n meddwl jyst gwaith caled na, wan, dal i weithio'n galed efo'r tîm, da ni dal i bildio, a da ni mond yn fama, dwi'n teimlo mae yna dal levels eraill yn y tîm. Obviously, dod nôl efo 1 pwynt yn check, a wedyn dod adra a cael 3 pwynt i orffen o 4, dechrau 2 campaign. Beth bydd hyn yn gwneud i'r tîm o ran hyder? Dwi'n meddwl bod yr hyder yn mynd i fod yn top notch fan, yn enwedig pryd da ni'n mynd dod nôl i'r camp nesaf. Dwi'n meddwl mae'r hyder yn dod â momentum i'r tîm, a da ni'n mond i gallu bildio fan wan. Wel, llongyfarchiadau eto, Mara, dy diolch. Diolch yn fawr.